Ob niag ntsej muag dev uas nyiag kuv peb rev paj nyiaj ces khiav los nyob ntawm no na. Nyiag kuv cov nyiaj tsis txaus, tseem haj nrog kuv tus txiv pw thiab muaj ib tug na. Ntsej muag ne khiav los nyob no puas yog? Hua na, hmo koj nrog kuv tus txiv pw ib hmo puas yog? Koj ntsej muag koj twb zoo nkauj yam siab dub siab phem li. Seb hnav tej tiab luv luv li no tos yus tej niag txiv xwb. Kuv mas kuv tsis zoo li lawv ib txhia poj niam os, yuav muab koj ntaus ntsej muag doog tag na. Kuv hais zoo zoo xwb os, kuv hais zoo zoo na. Yog tias koj tseem tham kuv tus txiv thiab koj tseem nrog kuv tus txiv mus pw li ub li no tab sis kuv muab koj lub ntsej muag koj ntaus doog tag txhob tu siab ntag. Ntsej muag dev koj, kuv keem kauv koj ntej na. Koj tseem ua ib zaug ntxiv kuv tsis txuag koj ntsej muag koj li os. Kuv yuav muab koj tso rau saum TikTok no kom muaj neeg paub muaj neeg pom koj lub ntsej muag dev koj.